Lah, una dodong patay, absan doy. Absan doy. Lah, absan. Wak na, wahay na ka doy. Lah, pas tanam to dong, lah. Darah. Lah. Absan ni dodong. Nahilang ka doy. Lah. Apa kayak wak ya pun kapasan doy man. Raton nasi endo ya wae. Mahaway ni si Dodong. Wala pong kapas. Awahin na ka doy. Lain man tagura. Lain man punison. Pas dengan lah, hilang na. Naghilang na kaon doy. Dah. Patay. Ay, pagkapas lindo, andoy. Una ya panodongan. Kapag tago dun doy, lasa ka doy. Kapag last na, una Dodong. Last na, patay, last na. Una Dodong, daog Dodong. Mo. Ka. Mauna ka. Absan na Dodong, absan. Absan Dodong, absan. Ay, patay. Una na po Dodong. Wak ya panapsan. Kuya, di ko kapas. Lupigan. Oh, hilang.
Isig ka pa sundoy. Kapas eh. Diyan nagduo lagi. Naman. Nagduma-duma na po dahil. Wala. Una na dodo. Taas na kayo kadodawad. Ondoy. Nubo pa. Ay, gawanday. Wala. Wala. Wala kaya. Lampos na dudong. Kapas ko. Na. Di nakapasunday na. Ninggamay na. Ninggamay nagtinamnan. Huwag magkapas ko ha. Ang sunod kundi. Cara. Kapas ko. Atas kundi. Di nakakapas. Dapat mga kaidan doon de. Diyan mo orang gibilin. Kapas ko. Kuya, kapas. Kapas ko. Kapas ko yung may ragidani sa. Tado, ni gamay na dong. 5 na. Kapas ko. Apsan lang ba? Apsan. Ko oh. Limbungan man ka. Oy, limbungay. Kapas ko. Oh. Di makakapas tuwad. Kapas na ka ba? Kapas ako lang. Gamay naman imang da. Gamay na. Lalala. Oh no. Ilang, jangan mo dong. Kapas. Kapas ah. Oh, di kapas. Winner dodong. Winner dodong man. Kapas ni ay. Kailangan mo din sa kamahayan, yung YouTube sa mga kulong ng